आव साना थांखेले कपाल kaham hunmale omono hunjakhana tamni hinke buile urungo toruise buini hawo phaise জাগা বাই জমিন বাই কাগজ বাই কলম বাই tei office adaলত bai thikke khaprioi najak tei tonjak borokni hiksong eba bri busarok kisa bose wanana nanglia busaisong mungsayake mungsatui kaham ke ajio hiksong ke thapani karayo phantok belep ke serlayo ilis punbahan tok bahan rok jese sasa ke serlayo tei dailbo koriyawi songlayo chalayo tei thulayo wanana krei mane wanana krei tamni hinke Dilini bokhro kotorma se borok ni bagai wansuk sini wansugoi borok no taibo kaham ni bagai borok ni taibo kaham ni bagai lenglai ma tongo phungsarik aboni bagai no kepal kaham ni kogyada tei abo kubuya dan naila yang kepal hamya sarok ni khe nok bo hamya lama bo hamya ajima bo hamya office bo krei khata kolomo bo thikna krei budul ni tabo kekeo sokpaikha dilio to tongra khudi kami gana ni lama te bazaron no pethete charei rejakna sara te kokrui tobo se yangke ihu nei tonglai rerek pheklai rerek ayang kepal kaham sarok khe tei kisa tongmarok no suda nini no pairana nairek kepal hamya rok le kaphano bui khananai gurikha belai wansugoi ma mogo tamni hinke angbo kepal hamya no khobjakma ba wansugoi saiman mani kokhe omono wngkhana yaphangni simi no khasijak baino khasiya baino khasijak baino buine khe kepal hunmani no snamui nama baino tabuk borokni karayo chese tai bokhro kotorma rok gunjrima tongo jora matal krei phengma bai kuplung tai tine rokni sian krei te akul krei bai kepal hamya no khaprisugoi bersonka nokni palao kepal hamya rok khe sak nangjagya norjaknani naikol jagya khonajagya nasikjagya khibijaknani te komor sugoi no thangbaithung abono se nasingjak te aboni bagai no omono no phunukjago tei sinirjago kepal kaham hinmano tei kepal hamyani kokno.